Donc ce soir, nous sommes à nouveau réunis pour une leçon de mon dictionnaire d'anglais, le Merrick's Dictionary, dictionnaire étymologique et psychanalytique de la langue anglaise, dont le slogan bien connu aujourd'hui est « Vous n'apprendrez plus l'anglais, vous le comprendrez ». Voilà. Donc on va repartir ce nouveau cycle avec la première leçon portant sur la bataille d'Hastings, donc un peu d'historique. Le 14 octobre 1066, les Normands, avec les Bretons sur leur aile gauche et les Picards sur leur aile droite, affrontent les Saxons du roi Harold à Hastings. Les Normands, qui connaissent la date de ce jour historique, qui ont la notion du temps, attendent patiemment que les Saxons, qui connaissent le lieu, s'engouffrent imprudemment dans l'espace libre pour les massacrer. Vainqueurs de la bataille d'Hastings, les Normands de Guillaume le Conquérant, William the Conqueror, introduisent le français en Angleterre, alors que le latin apporté par les Romains y est oublié depuis longtemps et qu'on n'y parle plus qu'un patois hollandais non écrit. Cela nous rappelle que le français a conquis l'Angleterre avant de conquérir une partie du monde et qu'il existe, alors là j'ai un problème, ça y est, j'ai trouvé la solution, et qu'il existe, j'ai perdu, énormément de vrais amis dans la langue de Shakespeare. Ce patois nous révèle qu'en 1066, les Saxons avaient des bodies que les Normands transformaient en corpses ou en cadavers. Ils avaient des heads, mais pas de minds ni de chiefs. Donc les mots en rouge sont des mots d'origine saxonne. Les mots en bleu sont des mots d'origine française. Ils se dirigeaient de la tête en avant, head for, comme des bovins. Les bovins avancent la tête en avant, head for, la tête devant. Ou des vikings avec leur casque à cornes, au lieu de se mouvoir et de s'orienter, move et orientate. Ils parlaient, speak, talk, mais ne conversaient pas, converse, ne débattaient pas, debate, ne discutaient pas, discuss, et n'échangeaient pas, exchange views. Ils avaient des intuitions. Hunch, des pensées, thought, mais pas d'idées, idea, de réflexion, reflection, de stratégie, strategy, ni même de concentration, focus. Là, c'est d'origine latine. Ils apprenaient, learn, mais n'étudiaient pas, study. Ils étaient forts, strong, et luttaient pour leur survie, fight, ou se débattaient, struggle, tandis que les Normands avaient la force et combattaient pour la victoire, combat. Ils avaient du cœur, heart, et des tripes, guts, tandis que les Normands avaient du courage, courage, de la vaillance, violence, et de la bravoure, bravery. Ils avaient des horses, mais pas de cavalry, ni de chivalry, des knights, mais pas de pages, des bows, mais pas d'archery. Des beds, mais pas de tables et de wardrobes, des spoons et des ladles, mais pas de cutlery, des dishes, mais pas de plates. Ils avaient des russ, mais pas de crown, un king, mais pas de prince. Ils connaissaient le first, mais pas le second. Ils se battaient avec épée, bouclier et hache, swords, shields, axes, mais ne semblaient pas avoir de spears, de lances, portés pour la première fois sous le bras par les cavaliers Hastings. C'est la première fois qu'on portait la lance non pas à la main en haut, mais sous le bras. The coats of mail, la côte de maille, the spurs et the helmets, comment on appelle ça, le helmet, c'est le casque, le home, en bien français, le home. Ils portaient des shoes, mais pas de boots, des tights, des stockings, des hosiery, mais pas de pants ou de socks, des shirts avec des sleeves, mais pas de maillots, de trousers, de coats, de jackets ou de vestes, que leurs femmes et les Écossais
portaient des skirts, mais pas de brassières. De dress ou de gants. Ils buvaient de l'eau, water, et pas de jus, juice, de vin, wine, ou de spiritueux, spirits. Ils mangeaient des baies, berries, et des pommes, apple, mais pas d'autres fruits, fruit. Ils avaient des bœufs, ox, mais pas de châtel, cattle. Des mots mâles, pluck, mais pas de mots femelles, socket. Des noms, end, sans adjectif, final. Ils savaient nager, swim, mais ne se baignaient pas, mais ne se baignaient qu'au terme romain de bath, créé en 50 avant Jésus-Christ lors de la première colonisation romaine. Ils avaient des toits en chaume, thatch, mais pas en tuiles, tiles, des couvreurs, des forgerons, des tisserands et des vitriers, roofers, smiths, weavers, glaziers, mais pas de charpentiers, de maçons, de menuisiers, de peintres, de plombiers, de plâtriers, de tailleurs, carpenter, mason, joiner, painter, plumber, plasterer, tailor, et qu'Harry Potter, Henri Potier, est bien un jeune garçon normand. Ils avaient des villes, towns, mais pas de cités, cities, ni de capital, capital, des routes, roads, mais pas de rues pavées, streets. Ils tentaient de fermer, shut, les portes de leur ville, tandis que le normand ouvrait, open, les portes des villes et les sexes de leurs femmes. Ils avaient la mer, des plages, des récifs, des falaises et des courants, sea, beach, reef, cliff, stream, mais n'avaient jamais entendu parler d'océans, de montagnes, de sommets, de vallées, de rivières, de plateaux et de volcans. Ocean, mountain, summit, valley, river, plateau, volcano. Ils voyageaient cheap, mais que les Romains et les Normands traversaient la mer, travel. Ils avaient des morts, dead, mais que les Normands les mortifiaient, mortify, et donnaient des gages en cas de mort, mortgage, à leur notaire, notary. Ils jouaient du tambour, drum, et du corps, horn, mais pas de flûte, de harpe, de l'harpe, de luth, de la lyre ou de la viole. Flute, harp, lute, lyre, viol. Ils étaient les seuls à mentir, lie, tandis que les Normands pouvaient à la rigueur fabuler, fib. Et quand ils faisaient des omissions, omission, c'était par inadvertence, alors que celles des Saxons étaient flagrantes, glaring. Ils devaient acheter, buy, ce dont ils avaient besoin, tandis que les Normands pourchassaient, purchase, ce qu'ils convoitaient. Ils devaient s'asseoir sur des tabourets, stools, tandis que les vainqueurs s'asseyaient sur des chaises, chairs. Ils chiaient, crap, tandis que les Normands déféquaient, defecate. Baisaient, ils baisaient, shack, screw, tandis que les Normands copulaient, copulate, ou à la rigueur lâchaient leur foutre, fuck. Ils pleuraient, weep, devant les cry de Normands, car un vainqueur n'a pas de mots pour pleurer. Que la seule chose qu'ils avaient à comprendre, c'était de se tenir sous, understand, sous les Normands, qui prenaient avec eux tout ce qu'ils trouvaient, comprehend. Alors que les premiers soulignent leur pauvreté technique et culturelle, les 5 derniers doubles mots montrent bien l'état de dépendance, d'infériorité, de vulgarité, de mélancolie et de soumission dans lequel se trouvaient les Saxons après Hastings, la bataille qui avait hâté leur vigilance. On devine même ici la parenté lacanienne entre understand, comprendre, et underdog, opprimer. Les Saxons doivent comprendre qu'ils sont des chiens battus. D'ailleurs, quand les Normands commandent un objet à un artisan saxon, ils ne le demandent pas, ils l'ordonnent, order. Jamais plus rien ne serait comme avant, jusqu'à ce qu'un référendum sans aucune autre utilité ne leur rende leur fierté à l'occasion d'une régression massive et archaïque. Voilà pour la leçon d'aujourd'hui. Merci de votre attention.